kulinda bandu, kuruka ulitulizi, kulinda watu wa wenyewe. Lazima mjitoe, mfanye kazi kwa bidii. Niombe Mose, niombe Yesu, niombe Roho. Najua kazi yenye mnafanya, msichoke, tuendelee hivyo, mnisaidie kazi mpaka mahali mbabonanga mimi ilivuga nini nikulizi mbele. Ukikimbia, ukifika mahali unawachia mwingine vile, na anachukua anafanya nini? Mulinde mkijua ni hivyo, ni kupeana kijiti. Hautakaa na hicho kijiti milele. Ulinde kijiti cha wenyewe vizuri, ulinde vizuri, kwa sababu kuna mwingine Mungu amemtayarisha atakuja kuchukua aendeshe wapi? Mbele. Ulinde vizuri, na mwambie ulinde vizuri. Mulinde ila muyabane heshima bakere kuba saku kuba ngele. Heshima ni kitu kikubwa. Nyumba ya Nasali